Puroguraamu y'omurembe aha TV West neekuhikibwaho Radiant. Radiant Bright Spray yeyeka aza akaviri ku murembe. Yaaba abatwine mazima mwebare munonga kureba ngu eshaaha ezi kandi buri rwamukaga shaaha mwenda noba wahikire aha program omurembe. Ninkushemererwa kimwe kandi ninkwakirira kimwe kandi mazima mukama asiimwe kureeba ngu okitwine kandi okiriho kandi kureeba ngu nokikunda TV West. Program n'omurembe kandi oine Rebecca nka buriijo kandi erizooba abakyara mbainiire ebintu by'omutaano munonga munonga ebirungi ebiri aha murembe oishe ngu nyowe buri kimwe kyona ekikwija omuri Rwanda ekiri aha murembe ninkibahitsyaho kwenda ngu naiwe wenka omanye ekintu ekiriho. Erizooba nituza kureeba aha bintu bitari bimwe na bimwe ebi abakyara mwine kumara kumanya. Nituza kugamba aha nkaito zitari zimwe na zimwe ei tushemereire kuba nitujwara, colours eziriho. Twaheza tureebe tureebe na za bags ezi tushemereire kuba nitukwatira aha nkaito ezo zenyini. Tureebe na n'enkofiira eziri aha murembe tumanye enkofiira ezo oine kuzijwarira nka iwe ogiine omuka yaawe, waaheza kugigura ni muntu ki oshemereire kuba naajwara ebintu ebyo byona. Munywani wangye ebyo byona nibyo nkwiniire erizooba aha puroguraamu yaitu y'omurembe. Ekikuru ninkwitsya ngu kandi puroguraamu egi abarikugiteekamu sente n'aba Radiant, kampani ya Radiant nainga shi ekitongore ekya Radiant nikibareetera puroguraamu egi kandi buri Rwamukaaga kwenda ngu mugume nimumanya kyenyini ekiriho. Niinyenda kubagambira bimwe ebitari ebi products za Radiant ezi mwine kumanya kandi ezi mwine kukozesa kureeba ngu omubiri gwawe Waguma ori oine omubiri murungi, waguma ori omukyara w'omutaano munonga, nobaasa kukozesaho eka Radiant Glycerin, ako nokatabura omu mashita goona agu orikuba noyesiiga, n'abaana baawe nobaasa kubaheereza, nobaasa kubateeramu kwenda ngu omwana waawe anyirire agire skin nungi munonga. Na n'abakyara wakozesa ka Radiant Glycerin noza kugira omubiri gw'omutaano munonga. Katugumizemu kandi tureebe omugyenyi waitu ou twatayayisa ebi atwiniire kutugambira aha bintu ebi byona ebi nabagambira ebi twine kureebaho. Nyabo nakushemererwa aha program. Ninye nakira mukazi. Amaziina waza kutugambira amaziina gawe then tukweyongyerayo erizooba. Amaziina nibanyeta Bridget. Twashemererwa kuba naiwe kandi n'okuhostinga omu puroguraamu yaitu y'omurembe. Nikyo twizire aha ngu otworekye enkaito eziriho obwire obu, omukyara ki oshemereire kuba naajwara enkaito nk'ezo. So twaza kutandikira ningira aha nkaito ez'ahansi. Tworekye colours eziriho, ez'abakyara ezi baine kumanya obwire obu. Abakyara ningira twaza kutandikira aha nkaito ez'ahansi, nimbanza kugamba aha kakaito aka aka pinki. Akakaito aka pinki nimukareeba n'akakaito ka sweet girl. Niyo collection yako. Akakaito aka nikajwarwa omukyara, omukyara weena, omwishiki weena kwonka nikirugirira aha mwenda gu wakajwariraho. Omukazi w'enda nabaasa kujwara akakaito aka kugira ngu yaaba aine enda naba nayeremerera tashemereire kuba najwara akakondo. Wajwara empare yaawe nungi ya black nobaasa kujwariraho akakaito kaawe kagufu k'ahansi aha ninga shi wajwara akateteeyi kaawe ka rawundi naho nojwariraho akakaito kaawe. Nangwa na n'obwire obwingi enkaito engufu nazo niziza omu mbaga kwonka abantu tibakukimanya, nikirugirira oku waakijwara. Noobaasa kujwara enkaito egi oze aha mbaga kwonka nikirugirira omwenda gu waagijwariraho. So tutakakataire ahansi, nk'akakaito aka naaza kukajwara ndi omukyara w'omurembe, nshemereire kugyenderera bintu ki? Akakaito waaza kukajwara ori omukyara w'omurembe, Norugiirira aha mwenda ogu orimu nooza kujwara. Nangwa n'ebya hati tibyakigira ngu colours manya naajwara ekiteteeyi kya black I have to put pink shoe, waajwara waajwara ekiteteeyi kya pink nikirugiirira oku kidizayiningire noojwara akakaito ka pink ninga shi waajwara ekiteteeyi kya black naho noojwara akateteeyi ka noojwara akakaito ka ka pink rather yeah. Akakaito aka ntakakataire ahansi ninkajwara bwire ki? Nikirugiirira Ninga mazooba ki? Aha. Enkaito egi nobaasa kugijwara Monday waaba nooza omu ofiisi. Enkaito egi nobaasa kugijwara Friday if you are going for outings. Enkaito egi nobaasa kugijwara omu church waaba nooyenda kuza omu church nikirugiirira omwenda gu waajwara otakwenda kwereega noojwariraho akakaito kagufu aha. Aha. Ahari abo abaishiki ninga abakyara abarikushanga bari mugufu munonga, nomuheereza buhabuzi ki aha nkaito z'ahansi ezi? Abakazi abari bagufu kuba twena turi bagufu nanye ndi mugufu kwonka nikirugirira eki orikukunda. Waaba nookunda enkaito ngufu, enkaito ngufu nayo neekuboneza, nikirugirira ahu waagijwarira, ahakuba waajwara ekiteeteeyi kigufu munonga, nikiba nikyenda oteekeho akakaito, nikirugirira ekiteeteeyi oku kiri, kyaba kiri rawundi ninga shi tayiti, nikirugirira oku awutufiiti yaakyo oku eri, then okateekaho akakaito aka. Akakaito aka tikaine myaka? Akakaito aka tikaine myaka, really tikaine myaka ahakuba mummy wangye nabaasa kukajwara, naiwe okamwine nokajwara, nanye ninkajwara, nikirugirira oku wakadizayininga. Oihireho aka, colours ezindi eziriho ninga tinkumanya egi colour ya pink ahabw'enki noteekateeka ngu obwire obu niyo eriho munonga? Colour ya pink niyo eriho ahabw'okuba colour ya pink ku orikugijwara oshawutinga oreebuka gye munonga, omuntu orikwiragura, omuntu ori chocolate. Kara nabasa kukajwara ashoutinge abonere munonga kara yeyerugeyo nkoku akugyenda. Okay, tworekye akandi. Twineho aka akakaito, akakaito aka nako nakakaito karungi munonga baketa Zari nako nikarungi munonga ahansi nobu okuba okajwaire nohurira ori comfortable nako nokajwarira ahari mwenda gwona. Nobasa kusharamu okajwarire nkoku njwire, osharemu okajwarira aha mpare, okajwarira aha syuti abakazi abatakwenda kwehenda. Bakateeka aha syuti batambure baze omu church ninga shi omu mbaga okajware. Kare egi nogigambaho ki? Nikyama ki ekiri omu kare egi? Colour ya brown egi it's very very nice colour, it's a very unique colour nogijwarira buri hamwe ahabw'okuba brown it's a coffee brown ejwanziremu na brown nogijwarira buri hamwe nobaasa kugijwarira ahari black, ogijwarire ahari white, ogijwarire ahari red buri colours zoona neezaho tekuboora colours. Twineyo na colour ya red egi, nayo colour ya red nayo ni collection emwe y'aka akakiito aka brown, nayo colour ya red nayo nogijwarira aha mpare, nogijwarira aha shorts ninga shi aha skirts za jeans. Ko n'aka muntu ki? Na obu n'obw'abaishiki. Omukazi omukuru shana yaaba nayenda kujwara nk'ekitambi naakateekaho kwonka ti mu kara ya red egi. Entandikiro nyija ngimanya nta ngu aka n'ak'omuntu ow'emyaka egi, aka n'ak'omwishiki, aka n'ak'omwana muto, nyija ngimanyisibwa ki Hati entandikiro nooreeba obwire obwingi abantu abarikuba nibaguza ebintu nikirugirira oku baabuuza. Waahika aha okambuuza aka akakaito n'akangye nainga n'ak'emyaka eriiha. Waakahika, iwe wenka noobaasa kukareeba ahakuba egi niyo emirembe erimu neeshushura. Twineyo na n'aka akakaito ka gold, enkaito egi eya gold n'enkaito nungi munonga, neebaasa kujwarwa ba maids baaba bari aha mbaga obwire obwingi hati ba maids tibakijwara nkaito ndaingwa z'okubateganisa, bajwara obukaito bugufu baaba nibaruga nk'omu changing dress oshanga baajwara obukaito bwona bukushushana. Iwe omwishiki omuto waaba nooyenda kuza omu mbaga otakwenda kwereeguura ojware akakaito aka, waaba nooyenda kuza omu church ojware akakaito aka. Kari comfortable nobu okuba okajwaire nohurira ebigyere byawe biri gye munonga. N'aka buri omwe nimpamya. N'aka buri omwe aka akakaito munonga ahabw'okuba colours tizikuboora. Twineho egyo enkaito ya black. Egyo enkaito ya black n'enkaito nungi munonga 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 ahabw'okuba enkaito black nimukimanya ngu black negyendera ahari mwenda gwona. Black nobaasa kugijwara aha black endiijo, black nobaasa kugijwarira aha mwenda gwa white, black nobaasa kugijwarira aha mwenda gwa red, black neeza buri hamwe hoona munonga kandi n'akakiito karungi munonga kari ahansi ka Paris. Yeah, kari comfortable. Twineho aka akakiito ka flat ka red kari omu Zari Basic Collection. Egi enkaito n'enkaito nungi munonga. Enkaito egi neejwarwa abakazi abarikuza omu mahofiisi, enkaito neejwarwa abakazi abarikuza omu kyaki, n'enkaito y'abakyara tinkuza kugira ngu n'enkaito y'abaishiki, n'enkaito y'abakyara, abakyara aba mbwenu categories zoona. Kwonka na n'egi enkaito niiwe omwishiki waaba ori omwishiki oyetegyereize orikumara kujwara, egi enkaito noogijwara noobonera really ahabw'okuba n'enkaito nungi munonga munonga. Baitu kandi abakitwine nimbashanga tubanze tuze omu kahuumuro kwonka oishukye ngu eriizooba tukwiniire ebintu bitari bimwe na bimwe munywani wangye ebi tukwenda ngu tukuhitsyeho omanye kandi omanye n'ohu oshemereire kuba noobujwarira, ahu oshemereire kuba noobukwatira, ahu oshemereire kuba noobutwarira. Mutaahi wangye ninkuhitsya ngu puroguraamu egi aba Radiant nibagiteekamu sente nka buriijo, oishukye ngu bo buri kwezi, buri bwire, buri kaanya nibongyeramu ebiringo bitari bimwe na bimwe kwenda ngu bikuboneze, biboneze omubiri gwawe kandi ogume ori omukyara w'omutaano munonga.